Hola chicos, hoy voy a hacer mezclando mi colección de slime 2. Si escuchan ruido estoy viendo Netflix, miren. Y bueno, denle por favor like, suscríbanse, te invito por favor, me hace favor. Bueno, voy a mezclar todos estos slime que están en chino, porque en realidad están en chino, no entiendo nada. Bueno, comenzamos con bueno, lo voy a mezclar un poquito. Porque tampoco quiero, wow, esto ya era un gigante. Ahora tengo otro. O tal vez sí voy a agarrar bastante. Así. Solo esto y dejaré solo un poquito porque tampoco no voy a jugarlo para nada. Bueno, estoy agregando. De este voy a agarrar el otro porque el otro está un poquito más lejos. Bueno, voy a agarrar este. Que mal que no tengo otro azul. Sí, está viejo. Sí, atrás sí. Sí, porque las cosas como están daban para que esté fresco. Queda como medio punto. Está pegando. Pero entra, a ver, fíjate ahora. A ver. No, pero digo que queda como, ¿ves? ¿Te gusta así? Sí. Qué color tan hermoso quedó. Va a quedar morado. Estos dos van a quedar morados. Y si ahorita le pongo. Me encanta. Voy a guardarlo. Porque esta combinación entre dos me encanta. Se supone que el café lo tiene que estar mirando para afuera. Bueno, estoy perdiendo toda la serie. Pero me encanta el cómo quedó. Más claro que el agua. Me encanta. Eso, como dijo, más claro que el agua. Este es súper padre. ¿Dónde está atrás? Me acuerdo que lo llevé afuera. Ahorita lo guardo. Mientras lo voy a dejar. La tapita, bueno, es morado. Y vamos a mezclar todo lo demás. Bueno, el pegajosísimo es este. Eso me despegó, pero bueno. Voy a agarrar un poquito más de un poquito más mucho porque casi. No, voy a agarrar todo. En realidad todo. Y bueno, aquí voy a guardar el morado mientras. Ahí. Lo volví a meter. Mientras. Si oyen la puerta es porque el viento está molestoso. Bueno, eso creo. Huele muy rico, huele a flores. Por el detergente. Por el Airwick que le eché un poquito también. Le voy a poner también un poco de naranja. Que va a quedar naranja, o sea, un poquito de amarillo. Y lo voy a mezclar, a mezclar. Queda hermoso el color. Este sí lo voy a guardar. Sí lo voy a guardar. No sé dónde, pero el color está hermoso, igual que el otro. Sí, en serio, no sé dónde guardarlo. No voy a guardar aquí por la tapita. En serio, no tengo dónde guardarlo, no voy a guardar. No me importa. Está quedando rojito, así que lo voy a hacer un poquito más. No quiero decirte nada, pero te estoy diciendo todo. Me quiero un poquito, pero me encanta el color, miren. Voy a taparlo. También puedo echar todo y así ya tengo colores nuevos. Quedó rojito. Ahora sí que voy a quedar rojito. Pues ya tengo uno rojito. Le voy a echar más naranja. Pero soy rosado, entonces le voy a echar el naranja. Aquí me falta un poquito de fue, le voy a echar todo, va a quedar siempre grande. Y está quedando sin material, pero voy a guardarlo. ¿Y así decide ponerlo? Qué padre, quedó súper padre, en serio.
Ya lo mezclé. No me dan el traste. Pero no, así de rama. Tal vez yo también no. También me quedó moradito. Este quedó más chico. Así que vamos a sí, un poquito y ya está. Voy a guardarlo. Tal vez se lo mezclo un poquito con bolsita. Es mezclar mi slime. Estoy mezclando. Me dijeron que cumple el reto con mis slime favoritos. Así que estos son mis slime favoritos. Así que miren cómo lo cumplo. Miren cómo lo cumplo. Bueno, ok. Este va a ser el slime. Y el otro es el peor. El blanco, super, hiper, mega pegajoso. Que hice con Eric en el video de Slime con Eric, que no se rompe. Ay, sí se rompe. Bueno, no sé si me podría. Se rompió. Y no se está pegando. No se está pegando. No me voy a pegar con eso. Entonces, rompió. Voy a sacar el otro. Este está hermoso. ¿Qué más de esto? Digo, bueno, lo voy a echar bastante. Lo voy a echar bastante. Así todo me entrego. La luna y el sol ayudan a reír, voy a bailar, vivi, la. Este no quedó bonito, muy feo. Se vive pegando, Mira, no quedó súper feo. Rosita feo, rosita feo, super jiggly. Quedó super jiggly, pero me encantó, así que voy a guardarlo. Le voy a poner un poquito. No, así me gusta un poquito. Bueno, así voy a hacer. Me encantó, quedó súper bonito. Es chicle, medio chicle. Voy a agarrar un cacho más. Le voy a hacer un poquito más. Entonces, es como mezclando slime con slime. Bueno, para no poner mezclando con slime, como el otro, pues voy a hacer un título diferente que es combinando o no sé, o cumpliendo retos, un reto que me hicieron. Este reto me lo dijo un suscriptor de un suscriptor normal, no de mi escuela, Entonces cuando vean mi video, los niños con algún comentario van a decir, ¿qué suscriptor? Y yo no te dije nada. Pues ya le dije, como que fue un suscriptor al otro, no ellos. Me encantó está súper bonito. Me encantó, este es mi favorito. Porque quiero ser tu persona favorita. No. Yo soy muy jiggly, en serio se lo juro. Muy jiggly 100%. Bueno, ¿por qué no me ponen un 99 para que elija un? ¿Por qué no me ponen un 100% para que elija el 99? Ja. Bueno, creo que con esto ya está. Me encantó, en serio. Esta es mi receta favorita. Encima, bueno, se rompe, se estira porque es chili, pero lo demás está hermoso. Pues bueno, si mezclo esto no me va a quedar un traste. Entonces no sé qué hacer. Bueno, voy a mezclarlo todo. Ya que estoy cumpliendo sus retos. Voy a mezclar todo. Esto lo voy a dejar un cachito rojo, pero en realidad voy a mezclar todo. En serio, chicos, estos son sus retos. Me estoy quedando sin slime, pero puedo comprar otro. Solo cuesta 90 pesos. Está súper económico. Está súper económico. Me van a decir que tengo que estar luchando todo. Pero bueno, chicos, esto ha sido todo por el video. Yo espero que les haya gustado. Y el color espero que les haya gustado.
también. Bueno, los amo mucho. Otra vez lo dije. Voy a dejar de decir los amo. O dime cómo quieren que me llame para que los diga. En serio, me encantó. Adiós, los amo. Otra vez te lo estoy diciendo.